Çok güzel bir eşiniz var, güzel bir aileniz var. Çok şükür ki böyle bir yuva kurmuşsunuz artık. Biraz daha ailenizden anlatın. Nasıl tanıştınız sevgilinizle? Eşimle mi? Evet. Eşim, benim hala sevgilim bu arada. Eşimle nasıl tanıştık? Yani yani internette tanıştık. Sonra benim bir hayranım olduğunu söyledi. Ben de hayranlık kötüdür, sevmek lazım, sevmek güzeldir dedim. Hayranlık geçer gider, asıl olan sevgidir dedim. Sonra sohbet etmeye başladık, hiç görmedim onu. Sonra çok güzel sohbet ediyorduk. Çok aynı dili konuşuyoruz. Çok güzel sohbet ediyoruz, çok güzel anlaşıyoruz. İyi misiniz? Ağrı girdi bacağıma. Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Əməliyyatdan sonra illər keçsə də Mehmetin ayağındakı ağrılar dinmək bilmir. Müsahibə zamanı bir neçə dəfə başını tutub ağrılarının sakitləşməsini gözlədi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Çok güzel anlaşıyoruz. Ya dedik görüşelim de sohbet edelim karşılıklı yüz yüze bir çay içelim. Ondan sonra görüştük. Kahve içtik. Sonra görüştüğümüzün 3. saatinde ben ona evlenme teklif ettim. 3 saat sonra. O da kabul etti hemen. Sonra 1 ay içinde evlendik hemen hızlıca. Ondan sonra şimdi çok mutluyuz. Yani çok şükür. Mehmet Səfa Öztürk həyat yoldaşı İpək Öztürkdən danışanda o qəmgin gözlərində heç sönməyən bir işıq parladı. Bu işığı ona verən İpək Öztürk estetik klinikalardan birində işləyir. Mehmetin əlindən tutmaq, onun yanında olmaq sadəcə insanlarla deyil, həyatla da mücadilə etməkdir deyir. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Sadece siz İpek Hanım. Teşekkürler, iyiyim, sağ olun. Biraz isteyirik ki Mehmet'le olan hikayenizi anlatasınız bize. Ne zaman evlendiniz? 1,5 yıl oldu. 13 Nisan'da evlendik, 2016'da. Her şey çok güzel gidiyor. Eleştiriyorlar insanlar ara sıra sizi ki niye evlendiniz? Özetleyin bir yaşantınızı bize. Şöyle, herkesin karşıdan bakış açısı bu güzel kızın işte bu adamın yanında işine, acaba adam çok mu zengin ya da kızın başka bir amacı var gibi. Hani böyle bir iki selamdan sonra sürekli böyle sorular geliyor. Yani tabii ki de hani ne kocam çok zengin ne de başka bir sebep var. Sadece birbirimizi çok sevdik. Tanıştık, aşık olduk, karar verdik, evlendik. Çok normal bir şekilde bir evlilik yaşıyoruz. Zorlukları da var ama aşkımızın yanında hiçbiri hafif kalıyor hepsi. Ne güzel. Aileniz peki nasıl? Aileniz Mehmet'le evlendiğiniz zaman bir karşı çıkan veya sizi eleştiren oldu mu ailenizde? Tabii en başta annem istemedi. Ablamla babam bir şey söylemedi ama annem en başta istemedi. Tabii şimdi hak veriyorum, hani her anne en başta hem kendinden büyük hem de özel durumu olan biriyle acaba kızım yapabilir mi diye düşünebilir. Ben olsam belki ben de düşünürüm. Sonradan zaten Mehmet'i çok sevdiler, hala daha çok seviyorlar. Şu an iyiyiz ama en başta çok zorlanmıştık. Annem kabul etmemişti ve zorluk çıkarmıştı. Destek oluyorsunuz Mehmet'e her konuda. Sizi çok röportajında da çok anlattı.
Gerçekten ismi gibi İpek, güzel bir yani şansı diye değerlendiriyor sizi. O da benim öyle kesinlikle. Yani birbirimizin şansıyız. O da bir takım zorluklar yaşadı ve pes etmedi. Bir sınav gibi, sonunda hediye gibi verildiğimi düşünüyor. Ben de kesinlikle öyle. Ben de Mehmet'ten önceki hayatımda birçok sıkıntı yaşadım. Sabırla, mantıkla aştım. Kendime bakmaya, işte hayata mutlu devam etmeye çalıştım. Sonra hediye gibi Mehmet geldi. Karşılıklı yani. Peki bak özel durumu olan insanlara senin gibi böyle azimli, başarılı ve sonuna kadar yanında sevgiyle kurulan bir yuvanın kurucusu olarak bak ne söylemek istersin buradan o insanlara? Çok basit aslında, sadece her şey algı ve sevgiyle yaklaşmak. Bir çıkar ilişkisi olursa ya da eğer farklı fikirleriniz varsa hiç böyle insanlarla birlikte olmayı denemeyin. Çünkü gerçekten sevgi gerekiyor. Sevgi yoksa, eğer zengin bir koca arıyorsanız ya da sadece evlilik adı altında biriyle birlikte olmak istiyorsanız olmasın. Sadece birlikte hayatı paylaşmak için evlendik ve biz çok mutluyuz. Bir paylaşımınızı gördüm sosyal şebekede. Açıkçası üzdü beni. Birisi eşinize yani çok güzelsin, niye Mehmet'in yanındasın diye yazmıştı. Siz onu böyle paylaşıp ve böyle bir mısra yazmıştınız oradan. Çok etkilendim buna. Evet, Bu tür insanlar var değil mi? Var tabii çok fazla hem de. Ben içimizde suratına maske takan o yalancı insanlardan birini göstermek istedim. Çünkü o insana, o eşime o yazıyı yazan insana sorsanız sizin yüzünüze karşı der ki engel de neymiş der. Asıl engel kafadadır der. Etraftan duyduklarını söyler. Tamam mı? Ama aslında öyle düşünmüyordur. Yalancının tekidir aslında. O kadar çok böyle insan var ki aslında öyle düşünmeyen, sahtekar, ikiyüzlü. Engeller kafada deyip ama aslında kafası engelli o kadar çok insan var ki. İşte ben onlardan birine riyakar denir. Riyakar insan denir. Yalancı insan yani. O yalancılardan birini gözler önüne sermek istedim. Ve ben nefret ediyorum böyle insanlardan. Güzellik için, para için, şöhret için, birileriyle evlenen, birileriyle birlikte olan, önemli olan ruhu için birlikte olabilmek. Ruhunuz anlaşabiliyor mu? Biz çoğu zaman eşimle aynı anda aynı şeyi söylüyoruz. Aynı anda sevdiğimiz parçanın bilmiyoruz. İlk defa bir parçayı dinliyoruz. Yani ilk defa dinliyoruz. Ve aynı anda elimiz radyoya gidiyor ve aynı anda sesini açmak için. Çünkü ikimiz de o parçayı çok seviyoruz ama bilmiyoruz. Daha ilk defa dinliyoruz o parçayı birlikte. İlk defa dinliyoruz. Ben onun o parçayı sevdiğini bilmiyorum. O da benim çok sevdiğimi bilmiyor. Aynı anda elimiz radyoya gidiyor. Birbirimize dönüp bakıyoruz. İnanmıyorum ya. İkimiz de sesini açmak için elimizi uzatıyoruz. Yani o kadar ruhumuz aynı ki aynı şeyleri düşünüyoruz aynı anda. Aynı şekilde söze başlıyoruz. Aynı anda konuşuyoruz. Aynı şeyi. Diye aynı anda söze başlıyoruz ve aynı şeyi söylemek için söze başlıyoruz. Çok garip yani, bizim acayip bir ruh iletişimimiz var. Zaten ben bunu fark ettiğim için 3. saat hemen evlenme teklif ettim. Ve o da bunu fark ettiği için kabul etti. Çünkü kaçırmak istemedik birbirimizi. Ne güzel, çok güzel. Mehmet Bey, buralara geldiğiniz zaman geliyor musunuz bu semtte? Evet. Anılarınız canlanıyor mu? Canlanmaz mı? Tabii ya. Hani 7 yılım geçti. Şu duvarların dili olsa, konuşsa neler anlatır size yani. Neler anlatır. Bir de Mehmet Bey, bir diyorlar kısmet, bizde öyle diyor. Talih, kısmet, şans, böyle şeyler var. Yine kader. İnanıyor musunuz kadere? Sizce kader mi insanın hayatını yazan, çizen, yoksa kendimiz mi? Bilmiyorum. Çok karışık. Yani
Yani insan bazen kendi kaderini kendi yazıyor bazen. Yani ben o gece o motora ben bindim. Şimdi eşimle çok mutluyuz. Onunla evlenmeyi de ben seçtim ve o benimle evlenmeyi seçti. Ve çok mutluyuz. Ama felç oldum çünkü o motora binmeyi tercih eden benim. Yani tercihlerimizi yaşıyoruz. Tercihlerimizin sonucunu yaşıyoruz. Ama bunun tam olarak kuralı nedir, çizgisi nedir bilmiyorum. Ben de sizin gibi, herkes gibi ben de yaşıyorum işte. Ayağıma geleni, önüme geleni yaşıyorum. Ve seçimlerimi doğru yapmaya çalışıyorum. Bazen yanlış seçim yapıyorum. O motora binmek gibi. Ama bazen de doğru seçim yapıyorum. Eşime evlenme teklif etmek gibi. Çok güzel özetlediniz. Peki o motorun sahibi olan arkadaşınız sizinle irtibat halinde oldu mu yoksa ne oldu? Yani o Yok artık değil yani çok uzun yıllardır görüşmüyorum, konuşmuyoruz. O ilk başta bir irtibatta oldu. Hatta motorun parasını istedi. Ben dedim yani ben o motorun parasından fazlasını ödedim dedim. Yani benden para isteme abi. Çünkü o dönemde işim bile yoktu, param bile yoktu zaten. Hala da yok yani işte. Param yok dedim. Ve o motorun parasından fazlasını ben ödedim dedim. Canımla ödedim, sakat kaldım. Ondan sonra görüşmedik bir daha. ama çok acımasız değil mi hayat? İnsanlar. Doğru, bence de. Kesinlikle. Çok acımasız. Mehmet Bey, bu kadar yaşantılar insanı daha da sertleştiriyor değil mi insanlara karşı? İnam olsun, saygı olsun, güven olsun daha da mı zorlaştırıyor değil mi? Tabii nasırlaşıyorsunuz. Nasırlaşıyorsunuz. Ve daha keskinleşiyorsunuz. Hem nasırlaşıyorsunuz hem yani köreliyorsunuz ama hem de keskinleşiyorsunuz. Daha sert oluyorsunuz, daha yaralayıcı oluyorsunuz. Ama bir yandan da vurdum duymaz oluyorsunuz. Bir o kadar da vurdum duymaz oluyorsunuz. Var mı tedaviniz? Doktorlar ne diyorlar? Olabilir tabii ki yani bir tedavisi olsa kök hücre nakli aslında umudumuz ama kök hücre nakli de Türkiye'de yürütülmüyor, yapılmıyor. Denemeleri bile yasak bildiğim kadarıyla. İşte Çin'de, Rusya'da, Çin'de, dış ülkelerde, yabancı ülkelerde denemeleri yapılıyor ama oralarda da kesin bulunmuş bir tedavi yöntemi yok henüz. Ben aslında Rusya'dan çok umutluyum. Yani Rusya'da öyle bir deneme, böyle bir sağlıklı bir hastanede bir deneme bir şey olsa, yani benim bugün ayağa kaldırsalar yarın baleye tekrar başlayacağım. Yani bugün ayağa kalkayım, yarın sabah bale salonundayım ben. Hiç kaçarı yok yani. Hemen baleye geri başlayacağım, tekrar başlayacağım. Eski bir bale sanatçısı, eskiden bir bale sanatçısı olup bu sandalyede yaşıyor olmak çok zor. İnsanın ruhuna eziyet. Ruhunuz uçmak istiyor ama siz kafestesiniz. Yani belki tedavi, bir umut. Ben de o tedavi umudunu hep taşıyorum içimde ama ne şekilde, ne zaman çıkar mı, çıkmaz mı bilmiyorum. Bu kadar hayat size ders verdi ve yılmadan sizin gibi belki onlarla, yüzlerle insan var şu an izliyor bizi. Hayatı yarıda bırakıp kendini yatağa kaptırmış veya bir şekilde yerlere vurmuş insanlar var. Ama siz yılmadınız ve ayaktasınız. Düşünüyorum ki arkadaş tavsiyesi olarak o kadar söyleyecek sözünüz var ki. Bak bir özetleyin bu kadar yolu. Ölmediysen amaçlarından, hedeflerinden vazgeçme. Ölmediysen. Öldüysen vazgeçebilirsin. Ama ölmediysen devam.
Peşinden koşmaya devam. Asla vazgeçmek yok. Ölene kadar. Ha, öldüğünde zaten mecburen Allah'ın emri. Mecburen vazgeçiyorsun. Mecburen vazgeçiyorsun ölünce. Ama ölmeden vazgeçmek yok. Ölene kadar o yol devam ediyor. Peki Mehmet Bey, biraz da pozitif şeylerden danışalım. Azerbaycan'dan bir müziği bilirsiniz mi? Şarkı bilirsiniz mi? Bilirim bir tek neyi bilirim? Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar, yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar, yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ağlar, yaman ayrılık. O kadar. Çok güzel, süper. Onu biliyorum, onu biliyorum sadece. Çok da severim. Çok güzel okudunuz. Evet, teşekkür ederim. Seviyorsunuz değil mi? İnsanın içini... Yaralıyor, evet. Çok severim. Azeri türkülerini çok severim. Aygız vardır sonra, onu çok severim. Opera şeklinde, aria şeklinde Aygız, onu çok severim. Okulda birçok operacı arkadaşım Aygız söylerlerdi. Sonra var birkaç tane daha şu an aklıma gelmiyor. Oradaki sanatçılara ne söylemek istersiniz? Oradaki sanatçı arkadaşlarınıza, sirdaşlarınıza, dostlarınıza. Yani ben bir kaza yaptım. Belimi kırdım. Ama hala dans etmeye devam ediyorum. Azerbaycan'daki, Türkmenistan'daki, Kazakistan'daki, Rusya'daki balet ve balerin arkadaşlarıma söyleyeceğim şey, ufacık ayaklarını burkup, ufacık yan bağlarını, çapraz bağlarını azıcık zedeleyip sakatlandım, bale dersi yapamıyorum demeyin. Bale dersinizi her zaman yapın. Çünkü ben belimi kırdım, felç oldum. Ben hala bale yapmaya çalışıyorum. Siz fazlasıyla yaparsınız, rahat rahat yaparsınız. Ümid edək, arzu edək ki, içində sənət eşqi, səhnələrin tozunu udmaq arzusu olan bu gənc və talihsiz baleron bir möcüzə ilə yeni bir sabaha oyanacaq. O sabahda onu ayaqları səhnələrə aparacaq, uğurlara aparacaq. İlkbahar gibi Yeni hekayələrlə Dost məsləhətində yenidən görüşənədək.